Oke, geng. Kita udah sampai di tempat tujuannya, geng. Nih, air terjunnya ke bawah sana, men. Ngeri, men. Kita turun ini pelan-pelan, men. Taruh mana? Mana? Kita mencari air terjun. Ini air terjun ini banyak yang nggak tahu, men, di mana. Ini lumayan tinggi ya, nggak, Bang? Lumayan tinggi nih, men. Hati-hati turunnya, man. Ngeri jalannya, men, ha? Nya golam drone, men, aku deh meyuk lah aku jauh, men. Nah. Lehje urang lehan. Oke, geng. Kita udah sampai di air terjunnya, di sungai ini ya. Ini lumayan jauh kita turun tadi, geng. Ya. Oke. Ini harus hati-hati, men. Kita jalannya harus hati-hati. Oke, geng. Ikuti terus kegiatan kita hari ini ya. Stop steady, Mas Bro Ewok. Oke, guys. Aku tadi gas udah jatuh, guys. Ini jalannya lumayan ekstrim, guys ya. Jadi kalau kita mau kayak terjun harus hati-hati jalannya. Ikuti terus. Let's go. Lumayan capek, guys. Tapi men, wah nih, ini membuktikan perjuangan kita sangat melelahkan. Itu, men, yang kita tunggu-tunggu air terjunnya, men. Hampir sampai. Geng, air terjun, geng. Sana, geng. Mantap, geng. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, geng. Kita mau beres-beres dulu buat kita masak di sini ya, geng. Kita makan. Ibu, roll. Ini yang punya tempat, men. Ya. Thank you ya, men, untuk harinya, men. Oke. Lumayan tinggi, men, air terjunnya, men. Ada matanya dua nih, men. Oke, geng, si Bal nih lagi bersih-bersihin ayamnya. Kasih TV. Bal, Oi, gimana perjalanan hari ini? salam Minjai. Salam Minjai, ya. Salam Minjai, ya. Ya. Kami makan ayam, guys. Bakar ya, wow, perfect. Mat, ngapain, Mat? Bakar api ya? Ya, bakar api kita. Kita mau bakar ayam ah di pinggir sawah. Air terjun. Boleh saya tuh ya, nambah. Bayan, gimana perjalanan hari ini, Ban? Mantap kali, Bos. Mantap. Dibayar semua ya, tuntas ya dibayarnya, lelah semua ya. Indahoy. Indahoy. Ini yang punya tempatnya, men. Oke, taruh. Kata urang.
Alatnya siap tadi ya guys ya. Lagi emosi ya. Bunda Nurul. Mama Nurul apa Bunda Nurul? Tante. Tante. Tante Nurul. Mana? Nyamban perjuangan men. Jauh tun rea men, cek mana nyamban. Apui kok pe apa dek men. Oke geng, selanjutnya kita mau ungkep ayamnya dulu ya geng. Ini agak lama, butuh waktu yang lama geng kita ungkepnya. Men, dalam mas ya. Hari ini kita bakar-bakar di tengah air terjun ya guys ya. Di Pulau Aceh guys. Letaknya di Desa Mantara. Daerah Sumira. Sumira guys. Nah depan Sumira, depan itu ada apa? Salam. Halo? Salam. Hah? Salam. Salam. Assalamualaikum. Apa cara cong kan? Nah, ini panas ya, bro ya. Kita dibantu sama tante Sleboy. Udah siap? Lagi gigit. Gini. Sleboy. Kakak, bro. Men. Hari ini kita ditemani sama Mbah. bahwa. Nah, jadi karena ada perempuan, dia nggak perempuan yang goreng-goreng itu ya, kan? Bahwa. Ini bumbu selanjutnya, guys. Ini hati ayam, Mas. Selanjutnya kita akan goreng tomat sama cabai ya, guys ya. Nah, Julap. Jangan terus lagi ya. Wah. Oke men, selanjutnya kita mau oles sambal jawaranya di atas ayamnya biar rasanya pedas gila gitu ya men. Iya. Lagi dulu ya, lagi. Oke. Ini dia. Yang enggak ada gado, ini untuk kamera yang hah? Don buka. Nah, balik. Mana nimu? Balik, tal gitu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kita di YouTube Mas Bro. Jadi di video kali ini kita mau bakar ayam di samping sungai air terjun, men. Sungai Nil. Oke. Tidak berlama-lama ini kita udah lapar, men. Kita makan terus ya. Seperti biasa kita berdoa dulu, men. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Mari dimakan. Kita minum aja, Bang. Dari rumah. Kamu lupa. Makan. Makan, men. Ya, kau Jun. Aku mau nyerah dulu. Bang, kasih nilai berapa, Bang? 100. Nilai berapa, men? Berapa, men? Oh, ini, men. 1000. Sekian dari kita, jangan lupa di like, komen, share, dan subscribe. Kita jumpa lagi di video. Jangan lupa dinyalakan lonceng notifikasi biar kalian selalu dapat notif dari video kita terbaru. Oke, men. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Oke, guys. Habis makan kita lagi, guys. Oke. Ayo, Pak. Ayo. Be, oi. Sudah.